Fi yw Sara Davies, a fi yw Pennaeth Sgiliau a Llwybrau yn CBAC. Ar hyn o bryd, dwi'n rheoli'r dystysgrif her Sgiliau Cenedlaethol Syflwyno'r, a byddaf yn cefnogi'r gwaith o ddarparu ein cymwysterau Project Personol a Gyfres Sgiliau newydd i'w haddysgu am y tro cyntaf yn 2027. Dwi wedi gweithio yn CBAC ers 2015, ond cyn hynny, roeddwn i'n addysgu am 17 mlynedd yn Ysgol Gyfun Cwm Rhymni. Dechreuais yno fel athrawes hanes. Yna es i mlaen i arwain Cymwyster Bagloriaeth Cymru yn yr ysgol o 2008 ymlaen, cyn dod yn bennaeth cynorthwyol yn gyfrifol am sgiliau ar draws y cwricwlwm. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr at gyflwyno ein cymwysterau newydd yn seiliedig ar sgiliau bydd yn rhan o drwy. Mae ein cymhwyster Project Personol newydd yn cynnig cyfle i ddysgwyr ddatblygu a dangos sgiliau cyfannol drwy brosiect ymchwil ar destun o'i dewis. Ac mae'r Gyfres Sgiliau yn cynnig amrywiaeth o dros 20 o unedau gwahanol sy'n canolbwyntio ar sgiliau bywyd a gwaith hanfodol. Mae'r cymwysterau newydd hyn wedi datblygu'n benodol i adeiladu ar wybodaeth a dealltwriaeth dysgwyr a'i gallu i gymhwyso sgiliau yn ymarferol ar draws y 6 maes dysgu a phrofiad. Maen nhw'n cefnogi elfennau gorfodol y cwricwlwm i Gymru, a maen nhw hefyd yn cefnogi gofynion sy'n lliwio'r hawl i ddysgu 14 i 16. Os yw ysgolion wedi bod yn dilyn y dystysgrif her Sgiliau Cenedlaethol Sylfaen yn ystod y 10 mlynedd diwethaf, mae'r unedau Project Personol a Gyfres Sgiliau yn cynnig cymwysterau newydd sy'n delfrydol i'w roi yn ei lle. Yn arbennig, bydd yr unedau sgiliau democratiaeth ar waith, cyfranogiad cymunedol a menter yn ffitio'n dda i'r bwlch hwn, ynghyd â'r Project Personol. Ers degawd a mwy, mae gan CBAC dîm o swyddogion cefnogaeth rhanbarthol sydd â chysylltiadau cryf a phob un ysgol yng Nghymru, a fydd hynny ddim yn newid. Efallai y bydd y cymwysterau rydyn ni'n ei cynnig yn edrych ychydig yn wahanol, ond byddwn ni dal yma i gefnogi ysgolion pob un cam o'r ffordd gyda'r cymwysterau Project Personol a'r Gyfres Sgiliau newydd.